lovers, jadi bahan-bahan kali ini aku ketambahan teman yang baru ya dari teman-temannya ini. Jahe merah yang aku gunain ini jahe merah. Ya, mereka bertiga ini ketambahan satu teman dari antara obat herbal ini. Jadi ini dia ya. Apa ini? Ini cinnamon alias kayu manis. Ya, jadi kayu manis ini berfungsi untuk selain kunyit ya, selain kunyit mengencerkan dahak. Cinnamon juga bagus untuk mengencerkan dahak juga. Jadi selain kunyit ada cinnamon, ada kayu manis. Terus ini jahe ya, katanya bagus untuk penangkal virus corona atau virus korombeng ya guys. Dan ini jeruk nipis, seperti yang kalian ketahui bahwa jeruk nipis ini bagus banget untuk meredahkan tenggorokan yang sedang mengalami batuk atau nggak enak tenggorokan. Oke, kita langsung aja ya di cara pembuatannya. Hai, buat kalian yang baru pertama kali nonton video aku, salam kenal ya. Dan jangan lupa say hi di kolom komentar. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher Girl what's your desire 네 심장은 paradise You're beautiful girl can't you see 다들 너를 질투해 걱정 마 girl can't you see 내 눈엔 늘 완벽해 Won't you call me when you get this Yeah 뭐 나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Selanjutnya kita akan cobain ya gimana rasanya. Teneneng ya, bercampur aduk ya, asam, kecut, manis. Jadi ternyata setelah dibuat dapatnya 2 gelas seperti yang udah kalian lihat tadi, dan ini sisa 1 gelas lagi buat disimpan di dalam kulkas. Ditinggal kalau mau minum tinggal ambil di gelas ini terus minum 1 sendok teh. Si adik Prince aja suka minum, enak. Inna the place, me a go blaze, me a go work you. Shake it to me face anyways, me a go work you. If any girl look on me, let me see if them